nombre es Bárbara Castillo. Consulté Vitalnos porque sufría de bruxismo hace mucho tiempo. Derivada del dentista, usé muchas veces placas miorelajantes sin muchos resultados porque no me lograba acostumbrar. Me recomendaron Vitalnos con la osteópata y he tenido muchos avances, ya que bruxo mucho menos, ya no me duele tanto el cuello, la mandíbula, y sobre todo he entendido cómo funciona mi cuerpo con el estrés y cómo poder manejarlo, pero no solo con el estrés, con distintas emociones.